Yang keulapan, pada satu tempat terjadi perubahan arah kiblat. Bagaimana status salat orang yang masih tetap berpedoman pada arah kiblat sebelum terjadi perubahan? Dan bagaimana pula status salat bagi orang yang berpedoman pada arah kiblat sesudah terjadi perubahan? Seharusnya bunoe persoalan tersebut akan geutanyoe hadapkan kepada Abu di Tanjung Bungong, tapi beliau mungkin ka na halangan, karena beliau adalah nyoe po jih. Teungku-teungku dan sidang jamaah yang terhormat. Namun demikian adalah daripada meunyoe memang wali akrab hana, teuntée isée kepada wali ab'ad. Artinya, yah kandung hana, lalu dibinéh, adakala nek, adakala. Maka dalam hal tersebut pengertian pertanyaan adalah arah kiblat yoh gohlom na perubahan mireng uneun. Lalu jinoe ka timang, ureuëng seumayang nyang mireng uneun jameun peue hukôm? Lalu teuh lheueh jinoe arah kiblat ka timang, ureuëng seumayang timang jinoe peue hukôm? Lalu juga nyang keulhée, jinoe ka timang meunurot ureuëng peugét kiblat, mantong cit seutôt arah kiblat mireng uneun jameun, kareuna nyan ka jameun, teuntée lhée boh. Arah kiblat jameun meurat uneun, jinoe ka lumpang. Lalu teuh lumpang seumayang awai baroe jih geuseutôt lagée jinoe, seumayang awai peue hukôm? Lalu nyang keudua, teuh lheueh lumpang jinoe geuseutôt lagée jinoe, sama dengan seumayang awai bunoe peue hukôm? Hana geuseutôt lagée jinoe, pakri cit geuseutôt lagée asai, peue hukôm? Lalu nyang keulhée, atra jinoe nyang ka lheueh na, atra awai nyang ka na, droeneuh nyan teutap jih peudoman kon lagée nyan. Jadi lhée macam. Mungkin rasa lôn tuan yang akan memberi penjelasan adalah ayah di setrum. Ayah kamoe lakée memberi penjelasan teuntang hai pakri hukôm seumayang awai mireng uneun dan pakri hukôm meunyoe jinoe ka timang ho teuseutôt uneun peue timang. Atau hukôm nyang keulhée, ureuëng ka timang mantong seutôt bak asai uneun. Lhée macam lah yang merupakan inti. Pada ayah kamoe lakée dengan hormat. Terima kasih kepada Abu di Blang Jruen yang dipersilakan lôn tuan untuk menjelaskan tentang masalah perubahan arah kiblat. Nah, jadi, ya, hukum jih adalah hukum istiqbal kiblati. Adapun hukum hadap kiblat dalam mazhab Syafi'i yang muktamad adalah inkiblat. Maksud dengan inkiblat, bubek keluar sebahagian tuboh geutanyoe daripada bukoe kiblat nyan. Yakinan meunyoe toe, zannan meunyoe jiôh. Makna toe tadong bak saboh teumpat nyang mungkin takalon kiblat ataupun takalon tanda-tanda kiblat. Nyan teuntang tower nyan kiblat. Takalon di Mina umpamanya. Nyan harus yakin. Cuma meunyoe ka jiôh lagée geutanyoe sang hana lé surah yakin. Hana teupat peugah surah yakin inoe. Na lagoe Google hana yakin, nyan sifat bumoe. Na saboh èlmèe arah kiblat nyang bahwa pada tanggal sekian, jam sekian, mata uroe di ateueh Ka'bah. Nyan, berarti taseumbayang lagée garéh nyan, berarti tanyoe ka yakin nyan kiblat sinan. Nyan pun lôn tuan peugah hana lom yakin. Kareuna pakon? Kareuna bak watée nyang ka geuteuntukan lé ureuëng peugah bila èlmèe gobnyan pun yakinan, èlmèe falak nyan yakinan, nyang beuramai lé bak peugah nyan pun gohlom yakin cit, sabab nyan teori, sabab gobnyan hana geujak keudeh geu nyoe mata uroe di ateueh Ka'bah kan. Tapeureulée ka yakin cit ka lheueh geupareksa di ureuëng nyang peugah nyan, geutanyoe tayue mita lhée droe ureuëng nyang na di Meukah inoe ka na HP mangat. Tayue dong teuk sidroe paih teuntang Ka'bah. Mungkin tayue ék ucong boh Ka'bah meunan idroe peulisi. Nyang sidroe treuk tayue jak beujiôh meusikilo keudeh uneun. Sidroe treuk tayue jak beujiôh meusikilo keudeh wie. Tatelepon treuk tanyoe bak watée jeuem nyan. Tatanyong pat mata uroe. Nyan ureuëng nyang ka sikilo di ateueh Ka'bah teuh ulée lôn si geupeugah. Nyang rhot wie. Nyang rhot uneun di ateueh ulée lôn si geupeugah. Nyang di ateueh Ka'bah pih ateueh ulée lôn. Jadi geutanyoe berarti gohlom teuyakin nyan teuntang mata uroe nyan Ka'bah. Nyang lagée garéh nyan Ka'bah. Saboh boleh jadi ureuëng A, boleh jadi ureuëng B Ka'bah. Padahai bak gobnyan ka sikilo ngon Ka'bah keudeh. Jadi hana surah bak geutanyoe yakin keu Ka'bah. Pakon lôn peugah lagée nyan, karena bak huköm nyang akan tabicarakan lé geutanyoe na masalah yakin. Cuma watée nyan di geutanyoe sinoe nyang jiôh, untuk tadan Ka'bah wajéb ijtihad. Ijtihad jih nyang keuh lagée cara bunoe, ataupun pakai kompas, jameun pakai mata silet. Jameun yoh beuet lôn jak sikula pakai mata silet. Ya, mata silet gol. Ya, jadi mata silet nyan di jih meunyoe tapeuduek pingan, tapasoe ié lam pingan, tapeuduek mata silet, jih itunyok kutub utara, kutub selatan. Jadi Ka'bah geutanyoe singét bacut meunan. Meunyoe meunoe itunyok jih meunan tadong seumayang. Nyan geukheun ka ijtihad. Jadi tajak lam glé taba mata silet saboh, pingan saboh, ié saboh plastik, ha, ka jeuet, kana ka hasé ijtihad geutanyoe. Kana ijtihad dan ka hasé wajéb untuk taijtihad Ka'bah. Óh lheueh nyan ijtihad bak laku model laju, model laju sehingga inoe ka ngon Google. Ka Google Earth, Google Map nyan hom kan. Ha, jadi ka Google, Google ya. Ha, jadi sinan ka leubeh meyakinkan. Jadi makna yakin sinan dan. Kon yakin leubeh buet. Ka leubeh kuat dan. Maka bila sidroe-droe ureuëng geuijtihad Ka'bah keu saboh arah, keumudian watée siat treuk meu-ubah ijtihad gobnyan keu arah nyang laén, nyoe wajéb balek keu arah nyang mubah, teutapi hana bateue u arah nyang peurtama. Seuhingga peuet boh rakaat seumbahyang, meunurot geupeugah lé Ibnu Hajar dalam Tuhfah, peuet ho taseumbahyang ka sah. Nyan meunyoe lam glé. Nah, sabab meunyoe sinoe treuk, ka ipeugah kana ho yakin. Tapi sideh gohlom hana ho yakin, di sinoe kana yakin nyang timu ka teuntée kon. Nyang ideh gohlom tateuh ho timu tunong barô kadang kan. Jadi hana nyang yakin nyoe nyang beutôi keupada Ka'bah. Sehingga geupeugah treuk lé Syarwani watée geupham haba Ibnu Hajar, hana payah qadha, hana payah i'adah bila taijtihad nyang keudua ka meubalek arah kiblat. Geupham treuk jawaban keujadian nyang barô nyang teujadi bak masa Syarwani, ya, sebelum Syarwani, jadi hana na masa. Na jawaban, na pertanyaan. Bahwa sunggoh saboh kumpulan manusia ka treb that jiseumbahyang lam saboh gampông deungon arah saboh mihrab, keunan keue ka sabe bayang. Muddatan tawilatan. Piôh nyan ataupun jiseumbahyang nyan seulama masa nyang panyang treb ka. Troh treuk sidroe ureuëng nyang siqah dan nyang ka geuyakin arah kiblat. Geupeugah treuk lé gobnyan, "Nyoe gata taseumbahyang mandum-mandum arah kiblat ka salah. Arah kiblat keudeh kon keunan." Nyan pakiban huköm ureuëng nyan? Nyoe peurtanyaan. Peue wajéb geuiadah seumbahyang ataupun hana? Jawaban jih, meunyoe biet-biet jiyakin nyang seumbahyang nyan salah. Biet-biet na yakin. Hai ka teuntée yakin, jih lagée lôn peugah bunoe. Meunyoe keujadian jih kon bak geutanyoe. Lagée ureuëng daerah peulosok-peulosok Iminan, lam lungkiek-lungkiek nyan, nyang na ureuëng teupeue yakin na kiblat. Nyan beurati payah iadah seumbahyang jih dan payah pinah arah kiblat. Payah jiikot arah kiblat lagée nyang geupeugah lé ureuëng nyan. Teutapi bila meutamah zan mantong keu haba ureuëng nyan, lantaran gobnyan ahlu ilmi, meutamah zan keu haba ureuëng nyan. Jadi brat zan teuh keu beutôi lagée nyan, lagée jinoe geutanyoe. Barokon ka geupakée mata silet keunan arah. Ban trok kompas ka meutamah zan teuh brat keu keudeh. Nyang namun gohlom yakin teuh keu jih salah. Gohlom yakin teuh keu nyoe beutôi mantong zan. Nyan kan bak salah geutanyoe. Óh lheueh nyan ka troh Google nyang brat zan teuh keu beutôi keunoe. Ka troh ileumé bunoe mata uroe di ateueh kiblat, ka brat zan teuh keunan. Jadi sama dengan brat zan meutamah-meutamah. Nyan pakiban huköm? Nyan wajéb balek arah kiblat. Tetapi hana payah kada sembahyang ka lheueh. Nyang meunan di Aceh bak geutanyoe, bila geutanyoe troh tukang peubeutôi kiblat dari ahlil hisab ataupun ahlil falak, geujak peubeutôi kiblat geutanyoe dan geutanyoe tazan meunan nyang leubeh beutôi, nyoe wajéb balek arah, sembahyang ka u likot hana payah kada. Ya, cuma meunyoe teuyakin salah, lagée bah bunoe. Cuma meunyoe hana teuyakin salah ngon haba ureuëng nyan dan hana tazan kiblat pih, nyan jeuet patéh. Sembahyang lagée sot. Sabab ka jameun ka tasembahyang nyan. Wa illam yatayaqqan khata. Nyan kanu yusalluna ilaihi bi ilaihi. Hana yakin khata. Nyan disembahyang lé awaknyan lagée sembahyang barokon. Wa yastamiru ala ahlihim, kekal ateueh hal droe, karena nyang zahir ka treb that tasembahyang keunan, nyan nyang beutôi, ureuëng nyang peugah nyan salah. Nyan meunyoe hana diyakin zan. Tetapi meunyoe kuat zan lagée lôn peugah bunoe, lantaran iéleumé ka leubeh carông lom, iéleumé ka leubeh canggih lom, sehingga brat zan lagée nyoe, nyoe wajéb pinah keupada nyang teuleubeh brat zan dan hana wajéb kada sembahyang nyang na likot. Wa in tarajjaha bidalilin ghairi qat'iyyin, ibarat jih, jika kuatlah zan dengan keterangan dalil-dalil yang hana meyakinkan lagée dalil zanni bunoe lôn peugah, masalah bayang watée jeuem tertentu ataupun kana tarék garis bak Google, nyan huköm jih amilu bisani, wajéb beramal dengan yang kedua. Wala i'adata lima salluhu, dan hana wajéb i'adah barang nyang ka lheueh sembahyang barokon, li'annal ijtihada la yunqadu bil ijtihadi. Karena ijtihad tidak dihilangkan dengan ijtihad. Tidak diruntuhkan dengan ijtihad. Jadi, ata nyang ka ijtihad barokon ka tetap ijtihad yang kedua diamalkan. Demikian, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Demikian kira-kira pedoman pelaksanaan yang berlaku bak geutanyoe juga le daerah. Antara arah kiblat dari masjid nyang ka awai lé dengan penggeseran alam nyang na di sinoe. Kesimpulan nyang ka neusampaikan lé Ayah Richard Truong, apapun terjadi nyang bahwa hasil mendapat arah kiblat bak kon ureuëng nyang deuh ngieng, artinya kon di dalam Masjid Haram ataupun dekat deuh takalon bentuk, kesimpulan menghadap in Ka'bah adakala yakini karena deuh takalon, adakala zanni karena hana deuh tangieng langsung. Maka apabila hana deuh takalon zanni di arah pertama keunan zan, lalu jinoe arah nyang kedua juga laén zan, sehingga neusampaikan lé Ayah, peuet boh watée seumayang, peuet ho zan, ban peuet seumayang nyan sah. Pakon zan bit zan hana jeuet keuruntoh. Karena nyan seumayang awai nyang ka keue mireng uneuen sah, seumayang jinoe nyang ka timang juga sah. Untuk meusti tagisa nyang ka na timang na meusti gisa mireng uneuen, meunyoe lé geutanyoe adalah geutanyoe pih saduek ngon ureuëng nyan, gobnyan pih zanni na alat, geutanyoe pih na alat droe teuh, hanjeuet. Teutapi pakri cit, geutanyoe hana zanni bak droe teuh ôk, hanya nyang zanni bak gobnyan, rasa lôn nyoe payah taikuti droe nyan. Demikian kira-kira hal yang menyangkut dengan